logistiche. I canali di vendita Trenitalia sono aggiornati. Informiamo che personale di CSA Research, incaricato da Trenitalia SpA, effettuerà alcune brevi interviste per un'indagine di mercato. Trenitalia ringrazia per la collaborazione. Il treno regionale 17298 di Trenitalia delle ore 13:35 per Belluno è in partenza dal binario 1. Ferma in tutte le stazioni.